Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya taef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Khoertaef maqngeur-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqtiv aqcawq-anr shaernaeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu guiqlanq shar caw naeqlaf-eu, tiqpaw dzer jaq-anr nae cawba naeqlaf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov jir nya-euq Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar of-eu laqkhaq caer-eu tsof ngaer ghae jeq aqmyanluf javluf-ur laer guiqlanq shar caw ma. Miqyaer-euq zaq Miqyaer-euq uv pyeuf taq-awr nae yawmuiq jawrshar maqdov luf-eu gaq-euq iqnyir deuq khawf aryamq tsaq ngae, yawkawr ma-aer taqler beular-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya larluf-ur laer, Miqyaer-euq sanqsaer dov larluf-ur laer guiqlanq shar caw ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer muiq-eu aryamq biflaf-euq mirnae aryamq maqbi smq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf ghae lof-aer, yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr par ngaeqcaf mawf mir-a. Iqnan nga taq laer ngeur nar aqduimaf Lurkaf yawhuiq 5-anr bae hawma lawq. Lurkaf yawhuiq 5-anr bae hawma lawq. Iqnan aqduimaf Lurkaf yawhuiq 5-anr maqkeuv ler yawkaq, yawbae ngae nan aer ghaq cuiv par-aer keuv mawf mir-a. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq ngar iqbax maqanr laer noeq mae lawq. Ngar iqbax maqanr laer aer-eu deuq-aq, jaqmyawf myawf-eu mae laer boftaq mae lawq. Aqduimaf Jarlif-anr haw-ir kar-eu. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 8-anr aqduimaf haw ma. Aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq heulof boftaq nga. Ngar iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf mae jeq-a lawq. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq aqyawf-euq lafkhoer maqanr laer aermawf mae. Aermawf-eu taef-aer maqngeur, aertaq-euq mae. Tiqdeuq nar ngar iqbax maqmr haw-a laer aer mae lawq. Ngar iqbax maqmr haw-a laer. Aqcawq mr myawq maqhoeq, aqcawq aqma naeq-aer maqjoe, aqcawq aqda naeq-aer maqjoe, tsawrhaq khawf maqsaef haw. Arlawq, yapir maqdawr, yabav maqdawr, jirbaq maqdawr, yaef paq-aer maqdaq, maqmuiq jeq tiqjeq maqmr nga laer shawrjaev daefle laer, iqbax tiqpawf maqanr laer iqbax maqmr haw-aq laer aer-eu mae. Ngar iqbax maqmr haw-aq laer aer-eu tsawrhaq aqpaq jeq nga laer aqjox ghae-eu deuq nga laer aqduimaf yawzaq 10 bae parhaw kar-euq. Iqbax maqmr haw-aq laer aqdui aernar, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu ghaq nga laer aqdui aer gar dur-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Aqduimaf-euq Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga lawq. Miqyaer-anr bae nawr-aq jaqmyawf myawf-eu ghaq nga laer aer gar dur-eu mae jeq. Ngar iqbax maqmr haw-aq laer aernar lawq. Aqduimaf aqkaq Jarlif-anr nar khoer boftaq nga. Maqanr Jarlif nar aqjox boftaq nga ngeur nar, murtaf aqpir tiqja ir laer aer mae lawq. Aermawf-eu-aq, nawr-aq jaqmyawf myawf-eu ghaq nga laer Miqyaer-anr iqbax taq-euq mae. Arlawq, Miqyaer-anr iqbax taq-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a jeq. Miqyaer-euq dawq aqdui lafkhoer maqanr-eu mirnae, ngar iqbax maqmr haw-aq, ngar iqbax maqanr laer aer-eu mae. Arlawq, ngar iqbax maqanr, ngar iqbax maqmr haw-aq laer aer-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq maqanr-eu mirnae nga laer byacaevni mawrlar nga lawq. Tormar aqduimaf, yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir laer aer-eu garkawv tafler-awr par ngaeqcaf kar-eu. Lurkaf yawhuiq 5-anr aqduimaf haw ma. Lurkaf yawhuiq 5-anr aqduimaf haw ngaejawr-aq, Beqtuvluv ngaqshaq nyaef-eu garkawv boftaq gar yamawr nga lawq. Beqtuvluv ngaqshaq nyaef-eu garkawv boftaq gar yamawr nga lawq. Aqyuif nyir deuq-or, sharnoeq-awq sher. Lurkaf yawhuiq 5 yawzaq 1 nae maeqhu baw heugar yawzaq 11 keuv gui-aer ngaejawr-aq, aqjeq yamawr nga ngeur nar, Beqtuvluv ngaqshaq nyaef gar Sanqpaq Yeqsur Kali oedov-euq garkawv mae lawq. Ngaqshaq ghawqmyani mi-euq garkawv mae lawq. Beqtuvluv ngaqshaq tiq mawr-iq maeqnyaef minya-aer shaq ngae Yeqsur oedov-awr nae, aqyawf-anr ngaqshaq ghawqmyani milarni janrnaeq le-euq garkawv mae lawq. Aqduimaf yawnymr nymr laer sharnoeq ngaejawr-aq, dawqtsuif geufmawf-eu khoer hmq maqmawr lar lawq. Aerkhawf ni yawmanr manr laer yawnaf naf laer sharnoeq ngaejawr-aq, dawqtsuif geufmawf-eu khoer hmq byacaevni dovlar-euq mae lawq. Aqmeq. Beqtuvluv-euq daefzir-anr aqduimaf sharnoeq-awq sher. Beqtuvluv iqbax-anr mae lor, aqduimaf nae noeq-euq. Iqbax aqjox-anr la yawqnan navluf ngaqshaq nyaef nyaef-aer anq-anr jaq-eu taef nga laq. Manqdawq-anr nae aernar, taqmaq aqziq war cav laer aqlawr ghof bae lov sar naeq daq. Taqmaq aqlawr bae lov naeq daq. Arlawq, yawr yawr gar taef mrjaq mrjaq jawr tsawrhaq-anr iqbax zaq nga laer nar, aqsurghaq iqbax anr nga laer, iqbax mrluf nga laer daeq nar, maqcoeq ler-a laq? Coeq ler mae arlawq. Beqtuvluv-aq iqbax maqanr-a tsawrhaqzaq ghae ngae. Aerkhawf, aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf gar sharnoeq-eu kar-eu. Lurkaf yawhuiq 5 yawzaq 1 nae 11 lafkhoer guihaw ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali nga toq laer ngeur nar, Beqtuvluv-euq lawq ngaq-anr nae guiqlanq dawqmaeq-euq mae. Guiqlanq dawqmaeq ghaq ngaejawr-aq, ngaqshaq milarni ircuf naf-eu tsanr zajae-awq laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aerlof-aer Beqtuvluv zajae ngaejawr-aq, ngaqshaq ghawqmyani mi-euq mae. Mirtsaq khoertav tiqjawr-iq maqmawr haw-eu zanqler par ghae jeq aqyawf mawr-euq mae. Aqcawq jir yamawr-euq mae. Aqpaq jeq-a, za tiqpov dzae-euq gar lawq nyiq lawq nyaef byan-euq aer-eu-aq, mirtsaq khoertav maqpyeuf haw-aq tiqjawr-iq, tiqjawr-iq maqmawr haw-aq lawq. Za tiqpov dzae-eu gar lawq nyiq lawq nyaef byan-eu aer-a, lawq gar nuir paq-aer laer par aer-eu mae arlawq. Lawq gar nuir paq-aer nyaef byan-euq mae arlawq. Tsawrhaqzaq ghae nae nar, ngaqshaq teumyav myav-aer nyaef mi ghaq-or, laqkhaq caer duidui paq-aer ghae mae arlawq. Ngeur mae laq nyir deuq? Laqkhaq caer taef arlawq, ngaqshaq ghawqmya nyaef mi ghaq. Aerkhawf Beqtuvluv laqkhaq caer mae lor. Jarlif-anr yawmuiq par haw de nyir deuq. Beqtuvluv laqkhaq maqcaer-a laer ngar aernar, Jarlif-anr maeqbanq nga laer aqyuif nyir tiqdeuq nav haw taef-a. Aerkhawf aqduimaf Jarlif bae yawmuiq paq-aer gui kar-euq. Beqtuvluv laqkhaq maqcaer nya. Aqjeq ghae maqcaer nya la? Yawzaq yaef-anr aqduimaf haw kar-euq. Ngaqshaq khoermyav myav-aer nyaef mi-euq khoer Beqtuvluv laqkhaq maqcaer-a. Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae, Sanqpaq-or, ngaq-euq lawq-anr nae irdov naeqlaf laer aer mae. Sanqpaq-or, nawr-aq ngaq-euq lawq lafkhoer ur-eu maqgeur nga. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, ngar iqbax zawr huiq-eu tiq ghaq lawr nya laer aer-eu mae. Beqtuvluv-aq, yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir pyeuf-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf ngar iqbax tiqjawr-iq maqanr laer noeqnoeq jawr-eu tsawrhaq, yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-euq mya lor. Yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer maqsiq, ngar iqbax huiq tiq ghaq lawr mya laer pawqtsuif pawqdmq dmq lar nya-eu khoerghaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae arlawq. Aqmeq. Ngar iqbax zaq lawr mya, ngar iqbax huiqdui dui tiq ghaq lawr mya laer aqyawf maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq lar nya-eu khoerghaq-anr Sanqpaq Miqyaer caerdov-eu mae arlawq. Aqmeq. Or, ngar iqbax zawr huiq lawr nya, iqbax zaq ma laer, ngar iqbax zaq tiq ghaq lawr nya laer yawqha yawqha noeqdov lar-awr nae, yawqha yawqha iqbax yawqha mawrnya lar-awr Sanqpaq Miqyaer maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq nya lar-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer zmq mae arlawq. Aqmeq. Beqtuvluv nga taq laer ngeur nar, Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq le-awr, ngar iqbax zawr huiq tiq ghaq lawr nya, ngaq lawq-anr nae dov-ir naeqlaf laer shar-eu mae arlawq. Yawmuiq paq-aer sharnoeq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif-anr dzawgeuf laer aer ngaejawr-aq, yawmuiq paq-aer sharnoeq sharnoeq-aer dzawgeuf mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur nawr taqnoeq shaq laer aernaeq mae arlawq. Iqnan taf nar, nawr ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq maqpar ngae, tsawrhaq-anr pov tsawrhaq yageuf taef laer aernaeq mae arlawq. Aqduimaf haw kar-eu Sirmoq Beqtuvluv khoer-anr yamawr ngae, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Sanqpaq-or, ngar jawrgar nae dov-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar iqbax huiqdui dui-eu tsawrhaq ma laer aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf ngaqshaq ghawqmyani mi-euq mirnae, Sirmoq hawr-eu aqyawf-euq cawq dawqtawvluf zanqdui dui ler-euq mae. Sirmoq naeq-aer tiqkawv lof-aer mrluf-eu aqyawf-euq cawqdeuq Zeqbeqdaer-euq aqli Yaqkov hawr-eu Yorhaq khawf zanqdui dui ler-euq mae. Khoerngae, Yeqsur Sirmoq-anr aernaeq-eu, Taqguv. Iqnan taf nar, nawr tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq-euq mae. Gaq-eu iqnyir deuq-or, Beqtuvluv ngaqshaq lan-anr bae ngaqshaq nyaef-euq uqcif mirlan tiq mawr-iq maqnyaef ngae, tiq mawr-iq maqnyaef za ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali oedov-awr aqyawf-euq lawq-anr ngaq-awr guiqlanq dawqmaeq-awr, guiqlanq dawqmaeq-aq ngaejawr, ircuf naf-eu tsanr ngaqshaq miqyani yadzae-awq aer-eu lof-aer, Beqtuvluv dzae-eu ngaejawr-aq, lawq nyiq mawr aqyawfmaf nyaef byan-euq mae, arlawq. Heugar laftav gui nar yamawr-euq mae, arlawq. Yawzaq shif-anr haw kar-eu. Khoerngae, aqyawfmaf lawq yawq lawq yawq-anr jeqluf-eu tsawrhaq deuq-anr cawba le-awq laer aqlaf jawrnaeq-euq mae. Aqyawfmaf-euq cawqdeuq oekeuv-awr, Lawq khoer nyiq lawq-euq lafkhoer ngaqshaq nyaef ur byan-euq mirnae, lawq nyiq lawq luf ircuf lafkhoer nuir paq-aer pyeuflar-euq mae. Lawq nyiq lawq ngaqshaq nyaef byan-euq mae, arlawq. Teumirnae ircuf-anr nuir paq-aer pyeuflar-euq, aqyawf cawqdeuq-anr kur nae bi cawba le-euq mae, arlawq. Beqtuvluv maf zanqler taef maqngeur-a. Yaqkov Yorhaq maf, aqyawf naeq-aer ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv, Sanqpaq-or, ngar jawrgar nae dov-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar iqbax huiqdui dui-eu tsawrhaq tiq ghaq mir-a laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmqlar-euq mae, arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jov-aer naeq-a. Yeqsur Sirmoq-anr aernaeq-eu, Taqguv, iqnan taf nar nawr tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Sirmoq Beqtuvluv-anr bae, iqnan taf nar nawr tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer Yawsanr Miqyaer Beqtuvluv-euq daefzir lafkhoer gar mrlar-awr nae, ngaqshaq lawq nyiq lawq nyaef byan-euq khawf, saerlar-eu nuima maqanr, nuikhanr maqanr pyeuf-awr, dawqtawvluf byaerdzae-awr Yeqsur maeqnan caw tae ghae gar yamawr mae. Yeqsur maeqnan caw tae ghae ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv bae arnav yawq nga. Huiqdui dui-eu gardeuq aqyawf yamawr-euq mae. Yeqsur-euq maeqboeq nae khaer-anr nae bi ir mirnae, ngaqshaq juif gar khawf, ngaqshaq-euq khaqmae-anr pyur anr-eu khawf mawr. Yeqsur ghofdav jir-awr nae Beqtuvluv nae zmq ghae-euq Yawsanr Miqyaer-euq baoq deuq armyavni-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr zmq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr zmq mae. Tsawrhaq 3000 ghaq tiqpov taef-aer aqyawf bartirsaq mrnaeq gar yamawr mae. Tsawrhaq 5000 ghaq tiqpov bartirsaq par mrnaeq gar yamawr mae. Khoer taef-aer maqjir-a, Beqtuvluv-anr Sanqpaq Miqyaer nae zmq-euq. Iqnan-aq meuq heu meuq-anr Beqtuvluv lar nga jer laer aer ngaejawr-aq, nar-eu tsawrhaq baf baf-aer garma gartaw baftaq le-eu mae, arlawq. Beqtuvluv-euq arbar narsmr nae nargawr taqle-eu mae, arlawq. Meuq tiq meuq meuq-anr maqngeur nar pu tiq pu pu-anr Beqtuvluv lar nga jer laer aer ngaejawr-aq, nar-eu tsawrhaq garma garjer Beqtuvluv narsmr arbar bi gardar-eu gharduq baftaq lar-eu mae. Beqtuvluv cancan-aer larcaev ngaejawr-aq, arbar narsmr khoer yawler naeq-aer tav tav-aer nargawr taqler-eu mae, arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr tiqkawv lawr jaceuq kar-eu. Yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ngar iqbax yawhuiq tiq ghaq mir-a laer pawqtsuif pawqdmq dmq lar-eu daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae, arlawq. Aqmeq. Beqtuvluv-aq shir-euq tsawrhaq-anr khawf bi ghofdaef lar-euq lof-aer, nar-eu tsawrhaq-anr ghawqmya ghaq-anr lavtaq naeq-euq lof-aer, uqshoe aer-eu lof-aer baoq huiq-eu deuq aqyawf lafkhoer nae dovlar-euq mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu baqdanae tiqjeq sar-iq tiqjeq dzawgeuf ngaejawr-aq, ghawqmyani gardanr coeq mae, arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer, Beqtuvluv-euq daefzir lafkhoer, aqma uqma lafkhoer nae daefle ngae ba-aer aqkuir maqmuiq-eu tsawrhaq-anr khawf aqyawf bimuiq lar-euq gar yamawr mae, arlawq. Uqshoe gui ghae lof-aer tsawrhaq 3000 ghaq-awr tiqpov, 5000 ghaq-awr tiqpov, arlawq, bartirsaq mrnaeq gar yamawr mae, arlawq. Aqma uqma lafkhoer nae huiqshir lafshir shir-eu deuq-awr lavtaq naeq gar yamawr mae. Shir-eu deuq-anr bi ghofdaef lar-euq lof-aer, ghaqkhaer yawhuiq 10-anr larkeuv ngae, mq khoertav nae Miqyaer nae panmaeq-euq yufbaq yawq laer nga ma-eu nar, panmaeq-eu jeq khawf aqyawf mawr-euq mae, arlawq. Khoertaef maqngeur-a, Beqtuvluv aqyawf-euq aqlaf nae jan-eu Kalizaq deuq-anr maqngeur nar, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu deuq-anr aqlaf bafdav ngaejawr-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yafle-euq mae, arlawq. Tiqgar sar-iq tiqgar aqduimaf haw ngaejawr-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf ngaejawr-aq, ghawqmyani aqdui-euq gharduq gardanr coeq mae, arlawq. Tormar-iq aqduimaf yawqha iqbax yawqha mawrnya lar-euq mya lor. Ngar iqbax-anr tsawrhaq mya laer yawqha yawqha mawrnya lar-awr, Miqyaer-euq maeqshi pawqdmq dmq lar shar-eu tsawrhaq pyeuf ma lor aqduimaf. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer caerdov-eu mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer zmq mae. Aqmeq. Aqkuir aqlaf shir-eu tsawrhaq-anr khawf aqyawf lavtaq-euq mae. Aqduimaf maqsiq nya-eu zanqler paq ghae-eu ghawqmya jeq Beqtuvluv mr yaf gar yamawr mae, arlawq. Tormar-iq aqduimaf yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir pyeuf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi pawqdmq dmq lar-eu, ngar iqbax yawhuiq tiq ghaq nya Sanqpaq Miqyaer-or laer tanqshar nya lar-eu daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf nga laer mawrlar nya, arlawq. Tormar-iq nan yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir laer aer-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.